Bonjour à tous et merci d'être avec nous encore une fois, encore cette semaine dans l'émission Parole d'artiste, où ce soir on va parler de musique de La Réunion. Bien sûr, on va parler de zouk aussi, qui sait, si Bondié na pitié, comme dit banna, hein. Mé la, avèk moin, kèlkin ke zot i koné, mé vu de loin, pétèt, parske li lé pa forséman dovan la sèn. É zordi, mi vé fé anou se plézir-la, sétadir de prézant ali avan de prézant le shantèr ke nou resoi. Mé nou resoi avan tou Marie-Line. Koman sa i lé ? Bonjour Jean-Claude, oui, ça va très bien, merci. Ou lé bien. Alor, Marie-Line, zordi, ou la amenn in artis avèk nou. Mé kèl artis ? In artis ke ou koné ziska o bout dé doi, hein, parske sé ou ki program tout, sé ou ki manage ali, hein. Voilà, c'est ça. Sé ki ? Sylvio Mahé. Ah, Sylvio Mahé. Richard, merci Richard, ki nou mèt in plan sur Sylvio. Sylvio, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude, ça va très bien, en forme. Ça va. C'est toujours un plaisir de recevoir aussi. Ou vien pa tout le tan, souvan, mé au moins deux fois par an, au moins. Voilà. Au moins deux fois par an, hein. Aujourd'hui, c'est deuxième fois parce que nou ariv à la fin de l'année. C'est ça. C'est ça. Et là, ou vien chez nous, c'est pour présenter aussi une nouvelle chanson. Voilà, une nouvelle chanson, un petit reggae. C'est un peu mon histoire vécue. Ouais, ouais. Voilà. Ouais. Il parle de quoi ? Ben la, ma pèrd mon momon. Ouais, ouais. Kan mavé 3 an, ma pa vu. Ouais, ouais. Mi di, té, ben, mi rann ali in omaz zordi. Ben, Marie-Line la èd amoin de fèr sèt shanson ansanm. Ben voilà, lé né, le truc. Ben maintenant, mi fé pas se ti mésaz pour toute la famille. Bien sûr, bien sûr. Oh maman, hein, Marie-Line, ah, ou osi, ou té dan sèt shanson-la, dan sèt avantir-la osi, hein. Oui, voilà, aksèpté, comme qui dirait, mi èm toujour èt dèrièr lé kaméra, comme qui dirait, la, au moment où Sylvio lé an tournaz. Bon, la, nou la fé léfor, vu que toute la famille était plus ou moins rassemblée, donc ma désidé, ben, ouais. Effectivement, bon, ma fini par mont mon vizaz dan in clip. Chose que mi vé pa tro, mé bon. Mé lé pa grav, sa, de tout fason, hein, i fo bien k'in jour ou l'ot, é ben, i voi aou in ti pé, parske ou pé èt dan lonb, mé i fo défoi, comme dirait un grand pape qui est venu ici, sort dan fénoir, rant dan la limièr. Bon, ben, nou lé pa la pou sa, nou lé la pou parl de out morso, Oh Maman. Oh Maman, hein, Oh Maman. Alor, sèt shanson-la la été ékri il y a longtemps oubien sinon i vien d'arivé konmsa, sa ? Non, sa fé lontan la été ékri. Ma la anrozistré le promié dépar, épi mi di non, i mank kékshoz. Hein. Mavé dé troi lansien mizisien, mi di, Marie-Line, le reggae, i sonn pa konm mi vé. Apré, ma fé in ti rankont avèk Judicaël Delblond. Ah ouais. Pa tro lontan, dan le Saint-Paul laba. Le Saint-Paul laba, ouais, avèk sé fiy. Avèk sé fiy, ouais. Voilà. Banna la ni, la akonpagn amoin, nou la fé sa. Ben, mi di, Judicaël, mi vé sa, sa. Voilà, li la ofèr amoin sa sur plato, la mizik. Ben, franchement, la plé amoin la mizik é mi lé satisfé. Hein, Marie-Line, in morso zoué avèk ke dé fiy prèsk, à la limite, à part Judicaël. Ouais. Le batteur, c'est ça, la petite, le bassiste, c'est la cadette. Et puis après, piano. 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 Il y a pas de guitariste parce que c'est Judicaël qui fait la guitare. Ouais. Là-dessus, c'est quand même extraordinaire, un morceau comme ça. Oui, franchement, lété vraiment super. Le petit moment où nou la fé le tournaz, donc c'est des enfants qui restent quand même professionnels, hein, par contre, hein. É zot té mèt vréman zot kèr pou zoué sa. Donk, nou la zoué ziska tar. Nou la anrozistré ziska tar. É franchement, lété top. Lété top. C'est des enfants, lé vréman très respectueux et adorables, quoi, en fait. Épi, zot na dé paran kan mèm, i ariv bien kadré sé zanfan. C'est ça, c'est ça. Hein, é ben, in ti koukou à Judicaël, pi à son madam osi, ke nou koné bien. Ah oui, toute la famille, ici, toute la famille ici. Alors, nou parl toujour de sèt shanson, Oh Maman. Voilà, Oh Maman, voilà. Oh Maman, hein, Oh Maman. Hein, é in shanson ke ou la ékri au départ avec beaucoup d'émotion, ou bien sinon, ou lavé ékri depuis très longtemps, et puis après, à un moment donné, ou di, ou sort ali, ou sort pa li, ou sort ali, ou sort pa li. Ouais, c'est ça. Parce que Jean-Claude, la chanson, justement, moin té travay koté de Saint-Joseph, ben, si mi di aou, moin té antrin, moin lavé l'instrument, é dan la voitir, moin la bord amoin, moin la ékri le tèks. Parske lidé la vni. Ben, moin la komans, in... Lé pridan, lé jan i ékri pa dan loto, hein. Ah, non, non. Moin la bord amoin, té in gran matin, mi di, mi gard lèr, mi di ankor bonèr, mi bord amoin, moin la ékri le morso dan la voitir. Oui. Apré, moin la shant in ti kou, mi di, té, ouais, mi di, sèt fraz, i pas bien, sa. Hein. É la, mi di, oh, sé Oh Maman la, la été ékri. Ouais, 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 ouais. É kan ou la fé sèt shanson-la, ou savé ke sété in reggae é non pa in séga, ni in reggae, non, sé... Non, amoin, ma touzour di, bann mésaz konmsa, lé tèlman présié. Mi di, sé in reggae i pas myé. In reggae i pas myé ? Ben, in reggae i pas myé. Ah ouais. Parske ou yèm le zouk osi, ou... Oui, mi yèm le zouk, voilà. Nou va konèt talèr, parske apré talèr, ou fé in pé le zouk pou nou, hein. Voilà. Ou yèm sa osi, ou, hein, le zouk-la, hein. Bien sûr, voilà. Mé pou moin, mi koné pa si sé Marie-Line ki la influansé aou su le zouk, hein, mé... In ti pé kan mèm. In ti pé kan mèm. Ouais. Hein, mé dan sèt shanson-la, in reggae, pou shanté in omaz a sa maman, sé prèsk a la limit de la prièr kan mèm. Ben ouais, voilà, sé sa. Mi di, le reggae, lé jan i aprési bien, i ékout lé parol. Mi di, sèt shanson-la, tèlman lé inportan pou moin. É mi di, bon, mi fé ali an reggae, i pas myé. Ouais, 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 ouais. Ékout, nou va éséyé de fèr sèt shanson. Ou va ni dirèkteman isi tousèl, hein, konm in gran. Hein, voilà. Nou va lès ali tousèl, hein. Ah oui, konm in gran, oui, bien sûr. Nou va alé asiz lot koté laba. Voilà. Nou va rogard ali de loin. Voilà. Hein, nou va rogard ali de loin. Ok. Richard la fine kal, hein, le son laba. Ouais, hein, voilà. Hein, é nou va lès aou shanté sèt shanson-la pou ke tout lé téléspèktatèr de Kanal Austral ki rogard anou la, la puis aprésié in ti pé é ékouté sirtou sak ou di dan sèt shanson. Voilà, lé parol lé trè inportan. Ouais, voilà, hein, voilà, hein. É pi apré, nou rovien, hein, alé pa, hein. A tout de suite. Zordi mi shant, mi ramèn lamour é lamitié. Mi pri Bondié pou donn anou la fors. Zordi mi shant, mi ramèn lamour é lamitié. Mi pri Bondié pou donn anou la shans. Oh maman, té parti in pé tro to. Oh maman, je connais pas ton visage. Oh maman, té parti in pé tro to. Oh maman, je connais pas ton visage. Mes frères et sœurs, nous sommes des orphelins. Tu nous as laissés tout seuls chez mémé. Mes frères et sœurs, nous sommes des orphelins. Tu nous as laissés tout seuls chez mémé. Oh maman, té parti in pé tro to. Oh maman, je connais pas ton visage. Oh maman, té parti in pé tro to. Oh maman, je connais pas ton visage. Non, ne pleure pas. Non, ne pleure pas. On savait qu'elle allait partir. On savait qu'elle allait mourir. Non, ne pleure pas. Mes frères et sœurs. Non, ne pleure pas. On savait qu'elle allait partir. On savait qu'elle allait mourir. Notre amour, on n'a pas pu le partager. Une rose, j'ai pas pu te la donner. Notre amour, on n'a pas pu le partager. Une rose, j'ai pas pu te la donner. Non, ne pleure pas. Non, ne pleure pas. On savait qu'elle allait partir. On savait qu'elle allait mourir. On est encore là, toujours ici sur Bassin Labou, dans l'émission Parole d'artiste avec Sylvio Mahi, accompagné bien sûr avec Marie-Line, parce que Marie-Line, ou lé la tête pensante à l'arrière de Sylvio Mahi, hein, sé ou ki dèrièr, i dirij in ti pé, ou di amoin konmsa, ou lèv ziska 5 heures du matin pou organizé bonpé de shoz, tout sa. Voilà, tout à fait. Ou koné k'ou na de la chans, ou, kan mèm, hein ? Ouais, tout, sé in shansé, sa, se mésyé-la, hein ? Oui, mi admèt, Jean-Claude, hein ? Mi admèt, mi admèt. Là-dessus, mi admèt, franchement. Défoi, i fo dir. Ah, fo dir, fo dir la vérité, konmsa, hein. Voilà. Ah, mi admèt. Voilà, voilà. In ti pé d'éloge pou moin, i fé pa de mal osi, hein. Ah ouais, ouais, kontinié sa. Mé kan mèm, bonpé de travay kan mèm, hein. Oui, sé vré. Sé vré, néna bonpé de travay, à savoir, bon, ben voilà, nou, mi travay o nivo dé prestasion de Sylvio, o nivo dé klip, donk lorsque les gens i voi le clip, bon, ben, néna énormément de travay ke lé fé an amon. Nou réfléshi a in sénario, pa de sénario, i fo nou réfléshi o figuran, sak nou fé, si i vé fé pasé kékshoz, voilà. Et pour pas faire quelque chose comme les autres aussi. Hein, pour pas faire comme les autres aussi, voilà, chercher l'exclusivité, voilà, chercher les lieux, les endroits, les sponsors, et cetera. Donc, franchement, c'est un gros travail. Combien de temps on a à peu près pour préparer un clip, depuis le jour où on a décidé de faire le clip jusqu'à la sortie du clip ? Bah, moi-même, personnellement, ben, comme là, il y a un clip qui vient de finir, ma fini réfléshir pou le proshin klip, voilà, parske le morso, voilà, mi antisip toujour, c'est-à-dire le morso, il est déjà là, hein, la fini èt masterizé et tout, et la, mi réfléshi déja, èske mi vé in sénario, èske, bah, mi sa lès libre cours à Sylvio avec des danseurs, tout simplement, sans histoire, histoire que les gens, des fois, bon, bah, li pé retrouv ali dans les chansons, tout simplement, sans se projeter à travers une histoire que Sylvio aura imposée. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Et Sylvio, ou dans tout ça, ou na ke le choix d'okip aou vréman de shanté, hein, et de konsakré aou vréman à la chanson. C'est bien ça, Marie-Line, hein ? Ah ouais. C'est-à-dire que la chanson, lé inportan, hein, i fodré vréman ke ou lé konsantré la-dsi. Si ou lé shantèr é k'i fo s'okip ankor de tout sa, hein, eh ben, ékout, ou sort pi, ou sort pi, hein. Ah ben oui. Et puis, ou fé comme tout le monde, c'est-à-dire ou abrèj. Voilà, mi abrèj, voilà. Alors que là, ou na de la recherche, ou na du contenu à l'intérieur, ou na des choses que font pas les autres aussi à l'intérieur de ces clips que nous verra à la fin de l'émission tout à l'heure, hein. Mais là, nou sa atak une nouvelle chanson, là, hein. Nou sa alé sur un petit peu le zouk, du zouk, hein. Du zouk. Parce que Marie-Line, enfin, la, mi parl avèk Marie-Line, mé mi parl de ou, hein. Ouais. Konmsa ke mi koz de ou, mé pa avèk ou. Ou konpran ? Voilà. Ben, mi konpran, voilà. Marie-Line, vraiment, Marie-Line, le zouk, ça a été toujours la musique de prédilection de Sylvio Mahi, konmsa, hein, ou ki koné ali bien. Oui, c'est vrai. Oui, parce qu'en fin de compte, à la base, mi koné konmkoi li té pa tro motivé pou le zouk, li. Mé partou ousa nou té pas, lorsque nou lavé parti an tourné an 2019, ben, tout le monde té di konmkoi, ben, li néna une voix de zouk lover, hein. Bon, beaucoup d'Antillais ke la kotoiyé anou, hein. Et donc, li té la, pourquoi li éséy pa, pourquoi li éséy pa ? Et effectivement, ben, un jour, ma la mèt ali un petit peu au pied du mur. Mi di, ékout, un petit peu pression aussi, non ? Un petit peu, oui, un petit peu beaucoup quand même, hein. Voilà, li la ariv travay, falé ke moin té gingn mèt ali un petit peu devant le fait accompli. Mi di, ékout, essaye de travailler un petit peu le zouk, et cetera. Donc, moin la pu éséy anticiper un petit peu le travail en amont, commencer à composer, et cetera. Et là, li la arivé, li di, ah, la, ou vé fé shant amoin absolument du zouk. Mi di, ben, essaye, on verra, hein. Mi di, ékout, ou lé profésionèl, normalement, ou devré gingn rant dans le contexte, et cetera. Et effectivement, c'est ce que la arivé. La komansé a dir les premiers couplets. Et là, c'est là ke ma vi konmkoi li la pa di rien. Mi di, hop, mi di, ben, lé bon alor. Lé parti, lé parti. Et c'est pas sa tenue vestimentaire et sa marque de fabrique ki anpèsh ali shant du zouk, hein, parce que, hein, nou koné bien ke out marque de fabrique, c'est la petite casquette blanche ke ou port depuis des années ici, hein. Mais le zouk, ou la toujour shanté un petit peu, parce que kan nou voi aou shanté du zouk, nou na l'inprésion ke ou la fé sa tout le tan. Ben, non, non, Jean-Claude. Amoin, Jean-Claude, ma toujour shant du séga, bien reggae. Mé le zouk la, hein, entre parenthèses, mavé pèr in ti pé mon piblik, koman i réazi. Sort du séga o zouk, tu vois, ou la in pé pèr. Le kritik ou la pèr. Ben apré, ben, koman la éséyé tout sa la, mi di, ben ouais, franchement, i pas bien. Mi di, apré, amoin, mi di, oh, dan mizikal, mi pé shant tout lé stil de mizik, moin. Kan lé shantèr, lé shantèr. Lé shantèr, lé shantèr. Ouais, ouais. Mi di, ma komans bokou jenn a shanté, mi koné tout sa, mi rant dan ninport kèl stil de mizik. Mé ladan, apré, koman la shanté, mi té, koman la ékout amoin mèm, moin té étoné. Ah ouais, ouais, ouais. Hein, pran mon mikro, lé, li bray in ti pé la, hein, voilà, voilà. Lé bien. Sa i vé dir ke kan ou shant du zouk konmsa, pétèt ke Marlène poura réponn amoin a la késtion ke mi sa pozé la, sé, lé pa in ti pé pli komèrsial kan mèm, parske le zouk i fé pli vann ke du séga, ke du reggae, ke du seggae, non ? Non, pa nésésèrman. Non, pa nésésèrman. Parske aktièlman, nou la apèrsu ke de, bon, lé jan ki fé du zouk la, é bin, lé mizik i fonksionn in ti pé myé, parske lé jenn aktièlman i ador sa, hein, kan mèm, hein. Sé vré, konmkoi i fé parti in ti pé de la tandans, hein, voilà. Bin, ou voi lé Toulou, par égzanp, é tout lé Nirvana, ou, anfin, lé Calypso, lé bann machin konmsa, hein. Mé non, mé nou, oui, sé vré, sé vré. I fonksionn bien kan mèm. Mé i fonksionn bien, mé an fin de kont, nou, nou par de linspirasion, koi. An fin de kont, hein, nou di, ba, nou anvi tanté, mé ou voi, kan ou shanj de stil mizikal konmsa, i fo ke ou déza, an tan k'artis, ou resan ali. Bien sûr. Ou voi ? Ou pé pa dir konmkoi, voilà, ou sort isi, ou sa fé du reggae, mé ou resan pa out shanson. Ou konpran ? Oubien domin, ou ariv, ou di, ah, té, mi sa fé in maloya. Par kont, sa, sé maloya, li la fini di amoin, non, hein, non katégorik, hein, donk, li lé pa maloya, li. Non, li lé pa maloya. Non, parske sé le son du roulèr ki anpèsh ali dormir le soir. Sé sa. Voilà, li revien la nuit kan li komans a dormir, la. Voilà, donk li antann boum, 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 li pé pa dormir, li gingn pa somèy, hein. Mé voilà, konm ki diré, li arivra pa a resantir se koté maloya la, o fon li mèm. Li pé pa shanj kèlke shoz. Par kont, le zouk, sété kan mèm in promièr, kan mèm, Silvio, non ? Voilà, sé sa. Oui, Jean-Claude, ou koné, la mizik, hein, ma toultan lé jan, hein, lé jan la zamé konpri. Kan ou lé shantèr la, kan ou shant in son la, fo èt tout sa ou la. Ah, ou déza, kan ou shant, fo tout sa ou. Mé le maloya la, mi ariv pa mèt lémosion dedan. Ouais, ouais, ouais. Ou konpran la ? Pou moin, mi di, lé pa pou moin, li. Mèt ali de koté. Ouais, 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 ouais. Mé le zouk, koman la shant le zouk vréman, lavé in vibrasion la pasé. Hein, hein. Ma la gingn anvoy in lémosion. Déza, Marilyn mèm té kotshé. Ouais, ouais. Li té la, le frison té, mi di, bon, donk, la ma tous in poin fèb. Alor, mé konm ou la zamé fé de zouk, ke ou té savé pa fé zouk, koman ékrir in shanson alor ke ou la zamé fé ? Sé Marilyn la ékri oubien sé, non, zot la ékri ansanm, koman ? Lé fasil, Jean-Claude. Koman ? Ma di dan le séga love, le zouk, sé parèy. Donk sé lé mèm tèks, lé mèm parol, sof ke sé ke la mizik a larièr ki shanj, alor. Voilà. Sé sa. É ma mèt tout an fransé. Ouais, ouais. É déza, pou ékrir an fransé, sa sé mon domèn. Ah ouais, ouais. An kréol, moin lé nul, fransman. Moin lé nul. Mé dézolé dir sa, mé an kréol, moin lé dir a ékrir in tèks an kréol. Mi ékri touzour an fransé. Apré, Marilyn i remèt an kréol. Donk la, pou le zouk, ou vé dir ke Marilyn lé plis kréol ke ou la, alor, bin, talèr, oui. Ah, sé vré sa, Marilyn ? Mé mèm li la véki son anfans laba la. Mé li lé plis kréol ke moin. Parske le zouk, li viv an Frans, li ariv isi, li lé plis kréol ke ou. Plis kréol ke moin. 25 an ma fé an Frans, é la, li lé plis, moin lé plis kréol ke li. Bin, égzaktoman. In ti pé konmsa. Mé mi di, le zouk té tèlman fasil pou ékrir. Bin, mi di, fransman, ma pran du plézir. Ouais. Konbien de shanson konmsa ou néna an zouk ? Bin, moin néna pa mal, hein. Ouais. Ah, la, moin néna dé nouvoté ankor bientôt. Dé nouvoté. É nou ankor, la pankor mèt le son dsi. Ouais, ouais. Mé moin néna dé nouvoté dan le son dsi. Mé fransman, lé, ah oui. Nou va ékout sa tout de suit. Alor, hein, tout de suit, ou revien isi, nou pous la tab, nou, sa va, nou, hein. Voilà. Nou na dot shoz a fèr lot koté laba, hein. Alé fé in pé koméraz, nou dé ou, hein. É pi apré, nou lès ali shanté, lé bon ? Voilà, ok. Nou yèm sa, koméraz, hein. In ti pé, in ti pé, konm tout kréol, hein. In ti pé, ouais. Kosa i lé in kréol si li fé pa koméraz ? Ah oui, bien sûr. Par kont, ou pran le droi, parske ou lété la, lé bon ? Lé bon. Le morso i apèl koman ? C'est pas facile. Sé, bin, ma bien di, sé pa fasil. Sé pa fasil, sa. Sé pa fasil. Nou sava tout de suit, Richard, hein, nou atak sa tout de suit. Apré, nou revien dan in instan. Nou, antretan, nou sa fé dé koméraz. É apré, nou revien dan in instan. C'est pas facile de t'oublier quand tu es parti loin de moi. Autour de nous, ne parle que de toi. De jour en jour, ne ressemble plus comme avant. C'est pas facile de t'oublier quand tu es parti loin de moi. Autour de nous, ne parle que de toi. De jour en jour, ne ressemble plus comme tu es parti, loin de moi. Autour de nous, ne parle que de toi. Des jours en jours, ne ressemble plus comme avant. Reviens à moi, tu me manques. Mes journées ne sont plus comme avant. Ton regard innocent apaise toutes mes pensées. C'est pas facile de t'oublier quand tu es parti, loin de moi. Autour de nous, ne parle que de toi. De jour en jour, ne ressemble plus comme avant. C'est pas facile de t'oublier quand tu es parti, loin de moi. Toujours ici même à Bassin Labou. I plé pa tro zordi, hein. Le tan lé prèsk kalm, alor ke la semèn dernièr, i pleuvé énormément. Nou lé dan la foré, hein. Nou la tir le rido parske na la limièr a larièr ki jèn anou in ti pé, mé sa la pa jèn aou de shanté, hein, de fèr se zouk-la, hein. Mé isi, mi pran plézir, Jean-Claude, hein. Ah, nou osi, nou pran plézir kan nou resoi azot, isi, sé toujour le mèm plézir. Se zouk-la, i parl de, parske nou la pa ékout aou, nou la, anfin, Marie-Line i koné, mé moin pa tro ékout, parske tan fé koméraz, nou délir laba. Ti parl de koi, hein ? Ben, c'est pas facile de t'oublier quand tu es parti, surtout. C'est ça. Ouais, ouais. É sé in shanson ke zot la ékri a dé ? Oui, ouais, nou la ékri a dé, ouais. A dé, hein ? Ah oui, nou la ékri a dé. Ki la plis inspir aou ? Ben, pou moin, toultan, kan mi ékri in tèks, sé moin ki komans dabor, apré Marie-Line i konplèt. Ah ouais ? Parske amoin, mi trouv toujour le kouplé. Apré, Marie-Line, li anshèn le refrin. Sé ou fé le refrin, alor. Voilà. Par kont, lé pli konpliké de fèr lé kouplé. Ah oui, lé kouplé, ah oui. Lé kouplé, oui. Ah oui, lé kouplé, lé kouplé i rakont listoir, alor ke le refrin lui-même est une cérémonie qui assemble ces histoires-là. Ouais, voilà. Sa bien, hein. Ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Hein, é dé shanson konmsa, aktièlman, ou yèm sa, piske ou la di amoin konmsa k'ou na plizièr talèr, avan de fèr lémision, avan de fèr la shanson, pardon, ou la di amoin konmsa k'ou na plizièr morso konmsa ke la komansé a mèt an plas. Parske le zouk, hein, fransman, Jean-Claude, le zouk, sé in ti pé la vi kouran. Sak i spas, é rant lé koup, tousa, ou voi sa. Épi, mi poz amoin dé zistoir dsi, mi rakont in istoir. Lé pa mon istoir, sé listoir, i pé èt in istoir mon voizin a koté. Sé sa, tu vois. Lé pli fasil, la, é de fèr in tèks konmsa, tu vois. Bien sûr, bien sûr. Marie-Line, le zouk est plus dansant aussi, quand même, non ? C'est vrai. Hein ? Mé sé pa nout mizik, non, mé nou yèm osi. Oui, c'est vrai. Nou yèm osi. En tant que, surtout là, au niveau, la tendance en ce moment, c'est le compas, la kiz, tout ça. Et ce qui est bien dans C'est pas facile, nou la regroupé, comment ça s'appelle ? La troupe Kodizouk. Oui. La troupe Kodizouk, que l'on connaît très bien, qui est déjà venu danser ici, hein, bien sûr, hein. Donc, Kodizouk qui fonctionnait avec nous et franchement, c'est des super danseurs. Donc, sa la parti dernièrement faire la finale de Kodizouk à la Martinique. Oui, oui, en Martinique, ouais. En Martinique et tout. Donc, ça s'est super bien passé jusqu'à maintenant. Et franchement, banna i fé in gro travay, lé top. En même temps, mi fé azot in ti koukou à toute l'équipe. Et franchement, nou suiv la tendance, nou yèm sak nou fé et nou pran le train en route, quoi, en même temps, quoi. Ou konpran, la. La, aujourd'hui, domoun i yèm bien le konpa, i yèm bien tout sa. Donc, nou éséy de, nou di pa konmkoi nou ékri en fonction de ce que les gens i réklament, et cetera, hein. Non. Si la, nou lavé anvi de fé du zouk, nou fé du zouk. Demin, nou pé dir, ah, bah, tiens, alon fé in pé séga. Na lontan nou la pankor fé séga. Le séga est très bien, le séga est très bien, le séga est dansant, les Réunionnais aiment bien danser le séga, mais aiment bien aussi le zouk parce que le zouk est très dansant. C'est ça. Le zouk, mi pé pa dir ke li lé à la mode parce qu'il y a toujours été à la mode depuis des années, hein. Oui, depuis toujours. Depuis que Kassav existe, parce qu'il faut dire que c'est Kassav qui a mis en avant le zouk, même s'il y a quelques rétracteurs qui disent que non, c'était un petit peu avant, mais il faut bien machin. Jocelyne Béroard avec notre défunt, qui est décédé dernièrement, le guitariste de Kassav, Jacob Desvarieux, par exemple, hein, sé zot la mèt se zouk-la à l'avant. Et aujourd'hui, quand on danse dans ces zouks-là, dans des soirées, on a toujours un zouk qui arrive. Toujours. Toujours. C'est ça. Hein ? Ouais, ouais. C'est ça. Hein, hein. Ben, parske la, nou éséy, amoin, mon bann zouk, sé in moun i ékout bien, li retrouv du konpa, du zouk, épi de kizomba. Oh, ouais. Dé, troi truk li retrouv. Nou na l'inprésion d'avoir un retour à l'amour, un retour à cet amour qui passe forcément par la danse, parce que dans le temps longtemps, ben, nou fézé nos premières rencontres dans des danses, hein. Dans des danses, ouais. Et aujourd'hui aussi, si nou regard bien, la danse, c'est vraiment quelque chose qui a été fait pour des rencontres aussi, hein, Ben ouais. pour l'émotion du corps, mais l'émotion du corps à travers d'autres personnes. Et donc, du coup, la danse n'a pas été fait, créée au départ pour juste faire joli, pour que les gens puissent regarder. Non, non, non. C'est quand même un peu comme le pan qui vient et qui ouvre sa roue devant, Voilà, nou té vé aksantié in ti pé osi le koté sansuèl, hein. Voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça, qui fait que, voilà, qui accentue un petit peu le... Voilà, voilà, quand on danse du zouk, eh ben, l'homme fait le coq, hein, et la femme fait, mi koné pa koman sa, mi di in bétiz, apré tout le monde va crier, alors, mi di pa. En tout cas, le zouk est super parce que dans chaque soirée, on a du zouk, et de plus en plus, on aura du zouk de Sylvio Maï, bien sûr. Oui, on va continuer là-dessus aussi. On va continuer. Hein, on va continuer un petit peu là-dessus. Ouais. Là-dessus. Hein, d'accord, sans oublier notre séga, bien entendu. Notre séga, bien sûr. Hein. Mé la, mi prépar in bon ti séga piké fin d'ané, hein. Ah ouais, d'accord. Ah ben ouais. Ouais, dis-moi ça. Moi de décembre, le ti séga, il est là, hein. Ah oui. D'accord, alors, nous aurons l'occasion, au début de l'année prochaine, hein, peut-être de revenir pour faire ce petit séga-là. Ah ben ouais. Bien sûr. Hein, mais bon, en tout cas, merci beaucoup. Hein, merci Marie-Line. Non, merci à vous, Jean-Claude. Merci. Toujours bien accueilli à nous. C'est toujours un plaisir de venir sur le plateau de Kanal Austral. D'accord, alors, Sylvio. Ben, moin, shak foi, Marie-Line i di amoin, moin la invité sur Kanal Austral. Té, fransman, moin lé kontan, hein. Dopi le matin, mi komans travay, mi té, mi gard lèr, mi di, fo mi retrouv Jean-Claude. Ah, obligatoire. Jean-Claude. Na dé zané k'on se koné kan mèm, hein. Nou lé pa in ti shèn de télé ki vien ouvèr, nou la, sa fé 15 an, 16 an k'on se koné, hein, k'on vien bat karé isi, vien shanté in ti pé a shak foi k'on shant kékshoz, sé toujour in plézir, puisque actuellement, nou lé kontan d'avoir dé pointe à 140 000 personnes qui regardent anou tous les jours. Ouais. Sa lé super, sa. Hein, lé gayar, sa, hein. Ah ouais. Na d'moun, hein. É kom nou lé in shèn de l'océan Indien, à Madagascar, nou na énormément de gens. La plupart des gens, en plus, là, nou la signé des conventions avec plusieurs hôtels à Madagascar, notamment à Tananarive, et on repart là pour d'autres contrées bientôt, là, en fin d'année, à Madagascar, pour mettre en place ce projet que nou la décidé depuis au début de l'année, c'est-à-dire que faire en sorte que dans des hôtels, tu vois, dans tous les hôtels, il y a un écran en haut dès qu'on arrive dans le hall de l'hôtel, hein. Ouais. Et bon, on a signé des conventions avec ces hôtels-là pour pouvoir faire en sorte que tout le temps, il y a Kanal Austral qui tourne dans ces hôtels-là, hein. Nous, en contrepartie, on fait leur publicité de ces hôtels-là, parce que vous avez vu que chez nous, nous, on a des hôtels de Madagascar qui sont dans les pages pub, par exemple, hein, Bradjas, par exemple, un petit coucou à toute l'équipe de Bradjas, hein, et ensuite beaucoup d'autres hôtels qui sont avec nous aussi. Et donc, tout ça fait à nous plaisir parce que nou lé à Mayotte, nou lé aux Seychelles, nou lé à Rodrigues, nou lé aux Comores aussi, hein, tous ces endroits-là. Ouais. Et c'est des endroits où aussi les gens aiment les chansons de La Réunion et aiment pas seulement le séga, mais aiment aussi les gens qui font du zouk comme ça. Ouais, c'est clair, ça. Merci bien. Ben, merci bien, Jean-Claude. Nou fini avèk in clip, Marie-Line ? Oui. Lequel ? Oh maman. Oh maman. Oui. D'accord. Alors, ce clip-là a été fait par qui ? Fano, Fano Design. Fano Design. Fano Design, le clip, hein. Ouais. Bien sûr, on change pas, hein. Ah, ne change pas, non. La qualité avant tout. La qualité, voilà. Toujours. Bon, hein. Toujours. Coucou Fano. Allez, bon. Allez, nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Merci Richard, qui, comme d'habitude, a été à la technique ici. Puis après, nous retrouvons très prochainement pour de nouvelles chansons. De nouvelles chansons, ouais. Et ce petit séga que nous attendons, hein. Ouais. C'est ça. Bon ? Ah ouais. Ok. Allez, à la semaine prochaine, donc. À plus. amenn lamour é lamitié. Mi pri Bondié pou donn anou la fors. Zordi mi shant, mi ramenn lamour é lamitié. Mi pri Bondié pou donn anou la shans. Oh maman, té parti in pé tro to. Oh maman, je connais pas ton visage. Oh maman, té parti in pé tro to. Oh maman, je connais pas ton visage. Mes frères et sœurs, nous sommes des orphelins. Tu nous as laissés tout seuls chez mémé. Mes frères et sœurs, nous sommes des orphelins. Tu nous as laissés tout seuls chez mémé. Oh maman, té parti in pé tro to. Oh maman, je connais pas ton visage. Oh maman, té parti in pé tro to. Oh maman, je connais pas ton visage. Non, ne pleure pas. Non, ne pleure pas. On savait qu'elle allait partir. On savait qu'elle allait mourir. Non, ne pleure pas. Mes frères et sœurs. Non, ne pleure pas. On savait qu'elle allait partir. On savait qu'elle allait mourir. Notre amour, on n'a pas pu le partager. Une rose, j'ai pas pu te la donner. Notre amour, on n'a pas pu le partager. Une rose, j'ai pas pu te la donner. Non, ne pleure pas. Non, ne pleure pas.